Umozaliwa Yesu aseyeta Lazaro era karwara aseka kenga gasira basubatiwa mwabo Lazaro bagacandika bagaja kuria Yesu erinde bamumanye. Umozaliwa Yesu aseyeta Lazaro era karwara kenga gasira basubatiwa mwabo Lazaro bagacandika bagaja kuria Yesu erinde bamumanye. Yesekera igete akarera neyogi rinene Lazaro bokakorwa sembera abantu bapetania bagakumya mono kuboka kwa Lazaro bakamatoya monene. Yesekera igete akarera neyogi rinene Lazaro bokakorwa sembera abantu bapekanya bagakumya mono kuboka kwa Lazaro bakamatoya monene. Masarakarara amatukana sembera Yesu akabatera sukyaligenderyo barabu bagateba Lazaro otyokire sukyaligenderyo morara banene bwatata. Masarakarara amatukana sembera Yesu akabatera sukyaligenderyo barabu bagateba Lazaro otyokire sukyaligenderyo morara banene bwatata. Yesekera igete akarera neyogi rinene Lazaro bokakorwa sembera abantu bapekanya bagakumya mono kuboka kwa Lazaro bakamatoya monene. Yesekera igete akarera neyogi rinene Lazaro bokakorwa sembera abantu bapetanya bagakumya mono kuboka kwa Lazaro bakamatoya monene. Tiga toinyore ogokwa gokwa tore naende tora rembera mundo ya Lazaro negero Yesu koirana naende tokire abaya bagende igoro abanyagi bebasambe. Anita tiga toinyore ogokwa gokwa tore naende tora rembera
Como